Janji Rasulullah nyang neuyue peugah lé Allah, beurangkasoe mantong umat lôn, Nabi peugah, nyang geuteubiet bak seumbahyang suboh untuk geuikot jamaah. Lheueh seuleusai seumbahyang han geuteubiet, han geuminah keucuali hajat. Teuh hajat, hana taminah bak teumpat taduek nyoe keucuali kareuna hajat. Teuh hajat, na keupeurluan nyang tidak boleh geutanyoe tinggalkan. Teuh hajat, peureulée tateubiet siat tajak toh ié. Tateubiet siat untuk tajak qada hajat. Óh lheueh nyan tatamong lom dalam. Nyoe hana geukheun tanyoe minah. Dubna treb taduek hingga beukah mata uroe. Beukah mata uroe nyan poh padub? Ka peungeuh blah rot timu. Cuman geusarankan lé para ulama, nyang geumaksud inan intinya paling sempurna, ét kadar mata uroe, iék kadar marhalah. Ét na kadar marhalah siteuntang mata. Watée tadong keu u timu siat treuk, hana payah tangah, lagée pandangan datar, mata uroe ka timang ngon mata geutanyoe. Nyan watée nyan geupeuizin teubiet. Ataupun meunyoe hana tapreh watée nyan, ét ka meuri kon reuneum, ka peungeuh. Ék tapeuistiqamah droe di ateueh keugiatan nyan sampai ngon meuninggai teuh. Mampu tapeubuet putra nyang jeuet ateueh nan ibadat. Meunyoe lam seumeujid, paling kureueng taiktikaf. Hana tabaca sapeue, hana tabeuet Quran, hana tameuratib, hana sapeue, taduek keudroe teuh. Taniet iktikaf, tapreh beukah mata uroe beungoh. Peue neupeugah lé Rasulullah? Ureuëng umat lôn, siapa pun umat lôn inong agam nyang geutem peubuet meunoe, maka Allah tidak akan pernah mematikan, menggelapkan hatinya di saat hati manusia ka abéh jitôb deungon urusan nyang han geubri peuna lé Allah. Inti jih meunoe nyang keuneuk peugah, ureuëng peuudeb jamaah suboh sampai iteubiet mata uroe barô geuteubiet. Watée ureuëng laén hana teuingat lé keu Allah, hana teuingat lé keu maté, hana teuingat lé keu uroe kiamat, paléng inti, watée ureuëng laén maté han seulamat iman, até tanyoe geupeuseulamat lé Allah. Seumoga taamalkan hadis nyan.